Teacher ko po yan kang high school dyan sa Goa Central School. Ay, Goa National High School. Ayan, talagang nasa, no doubt, nasa 58 ka na. Yeah, may mind. Sabi mo kada siya ko, pero ko Angel Action. Nagsalming ka na kaya, Pads. Dapat ka nagsalming. Padagos ang presentation kang Goa Science High School. Bako pa yung exhibition pa di. Oh, pero Na nakakita talagang grabe na sa inyong performance. Oo. Ay, maayos po. Baka pwede mag-asok sa'yo. yan po ang Goa Science High School. Palakpakan na po, Goa Science High School. Oras yan balisin dahil sa final presentation. Yes, para sa exhibition. Yun. Tangyaon po ang Goa dyan po sa Pinanuhanan. Nagkaigwa po ning makusog na bagyo. Nakaligtas ang village dahil kasi mga ragpa dahil na nakaarabot ang mga kahoy. Sakto. Ayun. Yan naman ang sarong contestant. Contestant number 4, nagahali po sa Goa Central School. Goa Central School. Ang eskwelahan kang halos kadaklan sa Satuya. Ako dyan ako nag-elementary, grade 5 and 6. At ang pinakaguran na eskwela. Oo, digdi sa Goa. Palakpakan to po liwat, Goa Central School.
Yan po ang Goa Central School. Pinamamayan po yan ni Principal 3, Oscar Parola. Hi sir, good morning po. Yan po si Mr. Oka Parola. Actualmente pa po man siyang parolado. May mga side comment talaga eh. Welcome na naman po ay sa tuyang ikalimang contestant para po sa Bayle sa Kalye, Payatan National High School. Kang mga nakaaraging panahon, ang payatan mga tugang mas bistado sa pangaran na payata. Sa records kang Espanyol, payata po yan. Matuninong. Naging payatan. Yan po ang sa tuyang panlimang participant contestant. Digi po sa Bayle sa Kalye, Payatan National High School. Panahog naman po digi sa tuyang pong atubangan ang Pinaglabanan National High School. Yes!
National High, Pinaglabanan National High School. Ayan. Nakilhag pati sa mga teachers. Sorry po. Una ko, nasa payatan po sana kami. Pinaglabanan na pala. Alright, yan po. Nag-agay na ang Pinaglabanan National High School. Masunod. Haniligdi sa sentro po kay Panuaanin Goa. St. Paul Academy. Thank you very much, St. Paul Academy.
Yan po sinusundan man kang another school. The last but not the least, Goa National High School! Naman 16. Yan, Irene, ang Goa National High School! palakpakan ka po ang Goa National High School. Pinapamayuhan po ni Principal Crispin Adayo. Junior. Yan Ayan. po ang contestant sa School category. Gwapa po kitang barangay category bago po ang sa indang exhibition. Iyo ang masunod, Irene. Yes. Pitong barangay man po para hali po sa satuyang barangay. Ang satuyang pong participants para sa Bayle sa Kalye. Yun. Kang mga nakaragi pong panahon, ang Goa ang patron Immaculada Concepcion. Kang yaon po sa binanuhanan nagkaiguling bagyo, makusog na bagyo, nakaligtas kita. Ang aldaw po na ito, Hunyo 24, kaya inadaptar po ang kapistahan ni Senyor San Juan Bautista. Yan po ang pinaghalian kang satuyang mahal na patron, Senyor San Juan Bautista. That trivia is brought to you by Mr. Rick Inciso. Ayun. Ang inap na barangay, Irene. And of the barangay na mapahiling po kan sa indang performance pero bako pang exhibition digi po sa Bayle sa Kalye para sa barangay category. Welcome to po Bagong Bayan Pequeño. Yan po. Sa tuyang dalanon ang orag kang Bagong Bayan Pequeño.
Uruachan po, masibog kita dyan. Ma-clear po digdi, tadarakula po ang props. Medyo baka Ito tamaan ang kita. halawig na espasyo. Sa liwat, yan po ang Bagong Bayan Pequeño. Street dancers kang Bagong Bayan Pequeño.
very much. Yan po ang Bagong Bayan Pequeño. Dito po yan sa Poblacion Calgoa. Yan po ang primerong contestant sa kategory kang mga barangays. Yes. Masunod naman po para po sa barangay category ang satuya pong participantes hali sa Barangay Himaga. Dali, baca dong na. Yan po ang Barangay Himaga. Ang Sangguniang Bayan Kanggowa Camarinesur mga tugang nakatalaan na magpasar ng sarong resolusyon na naghahagad sa opisina kang Malacanang na gibuon pong holiday ang kada Abril 21 kang kada taon. Alatunta po ang resulta kang gigibong inisyatibo kang Sangguniang Bayan. Of course, pinapamayan po yan ni Vice Mayor Alfredo Paipidong Gonzaga III. Yaon po ngayong digdi, nagigisumaro sa kaugmahan kang 216 Foundation Anniversary. Ang sunod na barangay, Irene. Sa tuya naman pong i-welcome ang sunod na barangay, San Juan Bautista. Iyo po ini ang patron kan sa tuya pong banwaan na San Juan Bautista.
Yan po ang presentation kang San Juan Bautista. Ang masunod, kasamang Irene, kay Manuang Irene. Kapartido pa, Bagong Bayan Grande. Inubos na. Sino may mo? Kang yaong po da ang Banwa ni Goa dyan sa Binanuanan. Nag-abot man po da ang pinaka-primerong Kora Paroko, si Father Juan Catala. Yaong po yan sa Bayle, nakalaag. Pangaran mismo ni Father Catala. No? No, yan, cons. Again, yan na po ang Bagong Bayan Grande. Yes, sabi ako pa dito po. Nag-agi na kasubago ang Barangay Bagong Bayan Sikenyo, Barangay Himaga, Barangay San Juan Bautista, and ining apat, ini ang barangay kang Bagong Bayan Grande. Medyo naano lang kaya kita sa pagkasunod-sunod may kaulay kita. Kasubago and tigpapaklir kaya ini area ka partidong ko sa medyo hindi ka nagluluwas itong mga performer. So sa extent hindi pinadilid lang, declare lang kaya sa area kaya ni makabuelo itong mga nag-aaraging mga participants kaya ini nga street dancing competition. Bali, hindi pa lang street dahil pa siya competition proper na nababa kaya sa luwang kategorya ining competition. So inot ka sa bago itong ginigibong pag-agi digdi sa may stage. Ito ang mga entry gikan sa mga eskwelahan digdi sa Banwaan Kangawa. So ini enter barangay ang nag-aagingon niyan is mga entries gikan sa Manuel and Lain na barangay ka nga Banwaan ni Iswa. So meaning bali duwang category sabi kapartido ko ang performance ka ini street dancing competition na bigsa sa gibo digdingon niya na aldaw katakot ka nga ikado 216 na founding anniversary ng Pueblo ni Goa. So, muna na kapartidong ko, tapos barangay. Yes. So, kung mahiling ta sa monitor, yaon digdi ang mga listadong personalidad ng Banwaan ng Goa. So, nahiling ta si Chief Orgulyo kag Goa MPS sa Bureau of Fire Protection kag Goa. Nahiling naman kasubago si Konsihal Ana Bokesa, buto pala nila sa gilid, si Sir Rick Inciso, ang Master of Ceremony. Kaibaan si Kapartidong Irene, yaon si Kagawad Rod Tasio, kaya si Kagawad Avila, si Kagawad Avila, nahiling ka naman dyan, kasubago yaon palanduan. Nagpipicture man. So ayan kapartido, ngunyan,
barangay category na ini. So enter barangay na ining nadadalan sa ngunyan. At bali ini pag-agi pa lang ini sa stage. So at dyan itong mga final performance na ipapahilig ang kada entry. So maiinot ng girarid dyan itong ani sa mga eskwelahan. So school category. Then susunod yan kang mga entry man hali sa barangay. Hindi kaya kumbaga nag-agi pa lang kung naman sa military school pa rin, hindi yung tika-apod na ginagamit na nagsasalute itong planking sa grandstand. So, parang matili nag-aagi itong mga entry na nagpapahilig sila ng patikim na performance na naning adjan aabangan ang sa indaga magiging palabas ano ang mga daladalan kakaiba sa indaga magiging performance niya na pag-aaya sa street dancing competition. So, kasubag ko, sa Himaga, magayon man, hindi naging performance, siring man ito nga sa Juan Bautista, asin ito sa Barangay Pequeño. So, iyan ang sa indang ngunyan, kung mahihilig ka, ang sa indang crops na daradara is pero sunflower, urap. So, ikaw din lead na performer na ini may kapolging imahe ka na ito, kaya ka lang nagdeterminaran kung ano yan na nakalikot sa tuyang lokasyon. Then, ang color ka sa indang costume is violet and black hats. So medyo kapartido kung nagtatagit na sige sa tuyang area sa nagmumugtangan nila. Nakapayong na inig sa tuyang Rain or shine, and sa tuya po mga participants, mga contestant, para po digdi sa Bayle sa Kalye. Salamat sa Diyos sa blessing na pigtaon sa tuya. Deman po yan mga dagos, maagi sana, ma-bless lang din sa tuyang activity ngunyan pong aldaw. Yan po, Bagong Bayan Grande. Thank you very much. Susundan po yan kang Barangay Buyo. Barangay Buyo. Ang panuan po kan sa tuya pong ang barangay kan sa tuya pong alcalde Mayor Marcel Pan, and syempre ni Konsehal Nemya Lim. Kang nagabot mo si Father Juan Catala, yan po pinagtutumudan kang simbahan na it was 1777. Kaya po ang simbahan pinagsisilibrar much ahead sa 216 na peryodo kang lokal na gobyerno kang Goa. Barangay Buyo, Goa! Plantation music.
Again, live na live po kitang naantabayanan sa pagi po kan Facebook page kan LGU Goa. Siring man po sa Facebook page tang Radyo Partido FMR. Next meeting. Yung Chinese po yan, ikakapindot po. Ano ka na? Pero Roy, next stop, yung oras nga pero next stop ko lang, namamarang na sa ko. Yung oras, next stop ko muna, so, namamarang din sa ko. Pagbalik niya sa Noel, ma-report ka rin ako. So, mati mo kang matungsok. Thank you very much, Buyo! Magi mo kang Ang matungsok. sunod na barangay, O so dati. ang San Benito. Hindi mo kaya ng matungsok. Hindi mo kang matungsok. Kung gayon ka nasa inutan pa, di talaga ako makatiwas mag-comment. Pero pinsan ko daw ay. Iyon ang pagsasabi ko.
Gayon. Gayon. Nagkakaulan na nag-aalis. Ang sa bilir. Magsirong po. Di po magparuran ha. Except po sa tuyang mga dancers. Bird. Thank you very much, San Benito. Grabe ang blessing. Kamuran sa inyo. Hindi mapipilot. Dahil nakasugo ng uran, ano? Dahil nagbakbo. Yan po susundan kang barangay. Tay-tay. Ini po ang duwang barangay. Grabe, pigbuhusan po talaga ni makusok na oran. Pero, di makahihiling sa inyo po mga logo ng epekto kang oran. Kapartidong week. Ang uran, tabang sa satuya. Para daig kita magreklamo ni init. Kaya piguran po kita. Ayan. Kaya na pala ito. Tourist. Garaw day lamang naguran.
Tubig. Okay lang po. Sa saro sa pinakamuhod na secondary school sa Satuyang Banwaan, ang Rosita Narvaez Saavedra National High School na namumugtak sa Barangay Himagan. Bawod nitong ipresentar ang samuyang bayle sa Kalye. Lugod, may taumiman sa samuyang presentasyon ang mga suanoy na kaugalian. Orgulyo sa ngunyan. Ang buhay ni Paraoma bakong pasil. Alagad kitang mga gawaenyo na patunayan tang permi ang pagana laban sa gabos na katibaadan sa pag-umapes de man iyan o sa raot din panahon. Permitang masasabi na kita mga uragon. Saro ang pagtanom nin paroy sa kinabubuhay nin sa tong pamilya. Ang sobrang init o pag-uran, baging tungro day sa to ng gagana, may panahon nin pagkalugi. Alagad ini day nang dahilan in pagtalikod sa pagtanom nin paroy, kita minabangot. Bitbit na narado. Ang surod, siringman ang satong mga payak. Kaibahan ang padabatang damulag. Asin mautro sa paguma. Na pano-pano nin pag-asa ang satong puso. Na sa bendisyon kan mahal na Diyos. Satong paroy, mahirapado sa ambasan. Masako, mabalad, ganing pamilya, may konsumong bagas. Bilang pagsaludar, ikurahaw ta, para oma, iorgulyo ta.
Yes, sir. Orgulyo Kalye Festival. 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 Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Sa tong kultura, nagsusunod man sa paglipas kang panahon.
Ang mga kakiyanta nagdakula na sa modernong panahon. Alagad dahil sa tataramon asin paborbalyo kang may istorya manungod sa satuyang kultura. Ang mga suanay na kaugalian padagos manggiraray na nagtataon ng giya. Ini garong sarong ilaw na dai napapalsok. Padagos ang liwanag. Mga tugang sa indong hingon ang mga aki kang bisita sa Salog High School. Ali sa Salog, Goa, Camarines Sur. Nagkataong galang na maski pa kita nag-asenso, ang suano'y nakaugalian sa tuya manggiraray na iorgulyo. Goa Festival. Orgulyo ng Goa Festival. Orgulyo ng Goa Festival.
Festival. Orgulyo Kalye Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Thank you very much, Visita di Salog High School. Ang banwaan kan gowa saro sa bistadong banwaan pag-abot sa mga mauugmang mga kaugalian. Ngunyan, sa tuyang salinguyon ang nakaagi, asin sa tuyang mamatian ang pagkamuot kan lambang namamanwaan sa satuyang padabang banwaan. Sa pag-agi kan panahon, ang mga gowaenyo nagpahilingan sa ibang kusog, nagpamati ning pagkamuot, asin ipinahiling na ang sarong gowaenyo may pagmakulog sa saduyang kaugalian na maipamana asin dai paglingawan. All the way from the home of the champion, witness the one-of-a-kind performance of Goa Science High School.
Kalgoa Festival. Orgulyo Kalgoa Festival. Orgulyo Kalgoa Festival. Sa ilaan, hanang ungkol, inisang damdam, sa limbabo, sa turugan, makukundisi mong masasiyo palan. Bago sa kakawalan, dito na biglaan ako ng magdalan. Isa kong pag-iwan, sa Orgulyo Kalgoa Festival. Orgulyo Kalgoa Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Ito mabigyan ako ng nagdala. Gusto maging pasiring sa itaas. Simoy loob na hiling ko maniwanag. Simoy loob na hiling ko maniwanag. Thank you very much, Goa Science High School! Sino po ang sa tuyang ikatulong contestant para po sa school category kang Bayle sa Kalye? Again, nakikiwalay po kita sa gabos na mga live viewers na digdi po sa Tubangan and digdi po sa tuyang side. Makisuyo lang po kita, pakiwas-iwasan lang po ang sa tuyang espasyo digdi po sa Tubangan para po makawelo ang sa tuyang po mga street dancers. Ang ikapat na contestant para po sa school category, palakpakan to po, Goa Central School!
Habang nagsiset up po ang Goa Central School, kang sa po mga props. Again, pinapasalamatan po kang Local Government Unit of Goa, ang sa tuya pong mga sponsors para po sa 2016 Foundation Anniversary. Thank you very much, LCC Mall Goa Branch, Tronics Goa, Nature Spring Philippines, Unisoft Hygienic Products Corporation, Gold River, Oxford Distribution Incorporated, Simply Marketing, Frank and David Food Manufacturing Corporation, and thank you very much, Fontaholic Graphic Arts and Printing, Goa Fresh Flower, and Princess May and Menchie Flower Shop. Thank you very much. Again, Goa Central School.
Festival. Orgulyo Kalye Festival. Orgulyo Kalye Festival. Orgulyo Kalye Festival. Orgulyo Kalye Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Thank you very much. Goa.
Orgulyo ng Goa Festival. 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 Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Yan po ang Payatan National High School. Thank you very much. Payatan National High School. Next in line, kasamang Irene. Masunod naman po ang Pinaglabanan National High School.
Gawa, sarong banwaan sa partido, nabistado sa pagiging mahigos, mapinadaba, mamumuton, matinabang, mauugma, may pagmakulog sa kapwa, as in relihiyosong mga konstituentes. Magpoon pa kan mga enot na panahon, ang mga ugaling ini tatak na kan mga gawain niyo. Sindaman may kaugalian na base sa hero kan mga hayop, arog kan gamgam. Kunan mga gamgam, dahil nagagauntok, ang mga gawain nyo nagtutubod na initanda min sarong maabot na kalamidad. Alagad, sinda dahil nawawaran ng paglaom, asin pagsarig sa Diyos, na ini sa indang malalampasan. Pagkatapos kan kalamidad, sinda burunyog, asin tarabang, tanganing bumangon, asin maghinguha, pasiring sa kauswagan. Hali sa pinaglabanan National High School, sa tuya pong dalanon, ang sarong Bayle ning kahigosan asin pagbangon, kan mga gawain nyo, bilang onra sa patronin pag-uma asin marhay na amin, San Isidro, Labrador.
Kalgoa Festival. Orgulyo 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 Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Salamat na Pinaglabanan National High School! Yan na po ang satuyang panganong na contestant para po sa school category kan satuya pong Bayle sa Kalye. Masunod na St. Paul Academy!
Kalgoa Festival. Orgulyo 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 Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Diyos Mabalos, St. Paul Academy. Thank you very much, St. Paul Academy. Ang panghuli pong ma-compete sa school category, Matugang Goa National High School. Goa National High School. Pasuyo po, Griaray, dyan po sa may atubangan kay sa tuya po ang bangko. Sumakayaan po dyan, pakisig-wisog po, Griaray. Tamalog po ni mga props at sa tuya po mga contestant. Makikisuyo lang po, liwat kami. Ang sa indo pong, pakigilid lang po. Pakigilid lang po, tangani pong di kita makaulang didi po sa tuya po ang mga dancers.
Diyos maray na aga banwaan ng Gowa. Kung sususudon ang satuyang pinaghalian, kita bistado sa manlain-lain na kultura, gawi asin kaugalian. Sa pagiging mapinaba, mahigos, magalang, asin matinabang. Mga kaugalian na dapat niyatong ibalangibo, pagyamanon, asin iorgulyo sa ngunyan. Mga tagahimanwa, orgulyo mi po na ipresentar Goa National High School. Orgulyo ng Goa Festival. Sa hidaan, nakadulog ako, isang damdam sa luwak, kaburugan, kapupunis mong boses, iyo pala. Orgulyo ng Goa Festival. Sa hidaan, nakadulog ako, isang damdam
much, Goa National High School. Yan po ay nagkukumpletar kayo sa tuya pong school category para po digdi sa Bayle sa Kalye. Parabir po kita magpadagos para po sa satuyang barangay category. Pasalamatan ta pa po ang sarupan sa mga sponsor kang 2016 Foundation Anniversary kan Banwaan in Goa. Thank you very much, Gold River Management. Thank you. Digdi na po kita sa barangay category. Ready na ang satuyang pong contestant number 1, Barangay Bagong Bayan, Pequeño. Ay po.
Orgulyo ng Goa Festival. Sa hidaan, nakadamugang isang gambang sa luwag. Naburugan, makukulis mong boses, iyo pala. Orgulyo ng Goa Festival. Sa ilaan, panahon ko, isang hanggang sa lumbago, sa turugan, makukulis mong boses, iyo pala. Tapos ako di ko nakikita ang Orgulyo ng Goa Festival. Orgulyo ng Goa Festival. Orgulyo Festival! Orgulyo Festival! Orgulyo Festival! Los Mamalos, Bagong Bayan, Piqueño. Thank you very much. Ang masunod na po, nagahaliman sa Barangay Himaga. No. Maray na aldaw po banwaan ng Goa.
Kanenot na panahon, may sarong komunidad na nag-ierok sa tampikan salog. Ang sa indang pamumuhay, nakadepende sa nakukuang grasya, halin sa tubig kan kasalogan. Kan mag-abot ang sarong aldaw na dilubyo kan panahon, buminaha, luminangkaw ang tubig asin buminakula ang salog, na naging dahilan kan pagkakaaratong kan mga kaharungan. Matapos ang dilubyo, nagdesider na maghanap ng halangkaw na lugar na maiistaran ang mga tao. Sinda nakahanap ng halangkaw na bulod na puro kagahoan. Na iyo na ang gawa ngunyan. Nag-abot ang mga mananakop na Kastila. Tinaawanin kaaraman sa pagtanong nin palay. Marahay na gawi-gawi sa buhay. Asin pananampalataya sa Diyos na mayong kasagkoran. Iyo ini ang mga suanoy na kaugalian kan mga tagagawa. Ang pag-arang sa Diyos Ama, ang pag-ugma sa tamang oras, ang pagkaminuruotan sa tamang direksyon, ang paggalang asin pagtabang sa kapwa, asin seryosong paghanap buhay, araw kang pagtanong nin palay, kaibahan ang mga dakulang gamgam na bagwa, na nagtatabang sa paghali kan mga peste sa uma. Ang grupo na nahali sa barangay Himaga, mapahiling nin Bayle kung paano namuhay asin nagdara kan mga suanoy na kaugalian sa ngunyan. Bagwa na tataramo nin Bicol na sa Kastila iyo ang Himaga. Ini ang Himaga Festival Dancers. Orgulyo ko, tagagawa ako.
Kalye Festival. Sa higaan, nakadamog ako, isang damdam sa lubahin. Naturugan, papupulis mong boses, iyo pala. Kalye Festival. Sa higaan, nakadamog ako, nagpulinis ang damdam sa lupa ko. Naturugan, makukundisi mong boses, iyo pala. Orgulyo Kalye Festival. Orgulyo Kalye Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Thank you very much, Barangay Himaga. Masunod na po mga kapartido, San Juan Bautista. Again, palakpakan ko po, San Juan Bautista.
Orgulyo Kalye Festival. Isang gambang sa lupa ko Natulugan Pagkukundi simong boses iyo pala Orgulyo Kalye Festival. Sa inaan, panahon ko
Orgulyo Goa Festival. Orgulyo Goa Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Natauban sa logo ni Mayor. Thank you very much, San Juan Bautista. Thank you. Masunod na po, ika-4 contestant para po sa barangay category. Welcome to Bagong Bayan Grande. Oo, pagilid lang po muna sa tuya po mga contestant, mga dancers. Makikiulay lang po kuta kami sa Bureau of Fire Protection kung pwede pong masprayhan. Di po sa tuya pong atubangan. Tamainit na po sa pag-perform ka sa tuya pong mga kaakian. Makikisuyo po kami sa mga personalized po kan Bureau of Fire Protection na kung po pwede po masprayhan, ini pong sa tuyang tinampo digdi para dahil mainitan na marayan sa tuya po mga participants digdi po sa tuyang Bayle sa Kalye. Thank you. DJ.
Orgulyo ng Goa Festival. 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 Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Salamat, Bagong Bayan Grande! Thank you very much. Masunod naman po ang satuyang ikalimang contestant naghahali sa Barangay Buyo! Bago po ang performance kay Barangay Buyo, pasalamatan naman po ang class arrangement. Sa design po, digdi po sa satuyang stage. Siyempre sa pangyarap po yan ni Mark Anthony Ariola. Thank you very much sa class arrangement. Pag kami nagana pa pala yaso na Orgulyo. Pag nanggana. Palayasin pa rin. Marama ko sa Orgulyo. Leo, ta gumilig ka, Leo, daog namak mo. Nangingiwan. Nangingiwan. Umuli ka na.
Goa Festival. Orgulyo sa Goa Festival. Sa higaan, nakadulog ako, isang damdam sa lupa ko, natulugan, makukundi mong boses iyo pala. Orgulyo sa Goa Festival. Sa higaan, nakadulog ako, isang damdam sa lupa ko, natulugan, makukundi mong boses iyo pala. Orgulyo sa Goa Festival. Orgulyo sa Goa Festival.
Salamat, Barangay Buyo! Thank you very much. Yan po ang sa tuyang ikalimang contestant. Igapa po kitang duwang barangay para po sa barangay category. Pero bago yan, apon-apon mo nalugod. Ang masunod po na barangay, San Benito! Ayan habang nagsiset up, kansing na po ang mga props. Pasalamatan taman po ang DLA Dreamlights Audio. Sa pagi po yan ni Sir Rafi Oronan. Thank you very much po sa satuyang sound system. Sa satuyang pong LGU Maintenance and LED Boys. Thank you very much. Or LED Boys ba ni? Tama? Thank you very much po. Siniman sa satuyang pong Food Committee. Sa panginan po yan ni Ate Sandy. And syempre sa tuya pong kitchen staff. Sa mga traffic enforcers po, sa Bureau of Fire Protection, sa PNP, Kabalikat, MDRRMO, LGU staff, and working committees, thank you very much po sa Indugabos. Mga kapartido, ikanom na contestant, Barangay San Benito. Champagne, but still got 2 tears in it. And I put that on my tattoo and Jimmy Hendrix. Get the press by the outfit, all in it. Cause the press tell it all, get a meal ticket. Clean next, get the car, just a little visit. Time to press shit to make a hit, feel bigger. Reality, see when the rest just kill credit. We gotta never in the rich, just stop it. Look at me staring, got the blood staring. Got the blood feeling, that's the right carry. Tell us PG, roll them with the bag. Fake traffic, chuck the lead, Chris Barrett. Bayad ni. Kaitong panahon, ang banwaan ng Goa mayaman sa kultura, gawi-gawi o tradisyon para sa namakasalbar sa pang-urual daw na pagbuhay. Saro kaidi iyo ang pagguma sa sapa ning inaapod na suso, pisipis o tabagwang na pwedeng gunawan para maisira. Pero sa panahon na may kalamidad, iniinasabay sa pagradas kang tubig baha na nagkakausa kang kakulangan ng tabagwang. Ang mga guwaen yung udok sa buot ang pagtubod asin padagos ang pag-arang sa itaas, lalo na sa satuyang patron na si San Juan Bautista nangangadji na atungon para matipon asin sa paagi kan pagsakpan kan tubig ini minaralataw na dukot sa gapo ang iba minsan gamit ang dahon kan batag para puruton asin maisira.
Ang Barangay San Benito, dara ang pag-arang kan samong patron na si Senyor San Benito. Mapahiling kung paano ko anon tipunon ang susok, pisipis o tabagwang. Na hanggang ngunyan, pwedeng ipabakan o siraon kanlang bang pamilya. Viva San Juan Bautista! Viva! Orgulyo Kalye Festival. Orgulyo Festival.
sa tuyang ikanom ng contestant para po sa tuyang last but not the least na barangay para po digdi sa Bayle sa Kalye. Palakpakan na po, Barangay Taytay! Diyos mahay na po sa saindong kabos, yaon sa saindong atubangan, ang grupo kan mga kahubenan na halin sa barangay Taytay. Madyana, bisitahon ang representasyon kan samuyang maugmang lugar. Orgulyo ko, taga-Goa ako, Viva San Juan Bautista!
Orgulyo Kalgoa Festival. Orgulyo Kalgoa Festival. Kalgoa Festival. Orgulyo Kalgoa Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Orgulyo Festival. Wow.